Añí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dhipáth ókkol asó, onorár becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyoré Dhaktor Yunusor becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onorá Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhaáil uddá miliyóre Ruáingga koumor cántilla bóliyoré onorá mehénnot ar kucíc ókkol gorí zoódde yíanor mazé onorá Bangladecór becá-becí cúkuriya. Allataala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyoré. Ar añí fura Ruáingga koumoré yíano zanai dir, zibá Bangladecór mazé mumena añárar boin Khaleda Ziya Allah subhánahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allataala íbaré Jannatul Firdousul Alar mazé zaga nosíb gorouk. Allataala íbar kobororé jannator baganor bútottu uggúa jannator bagan banai douk.